Caturta wilanging masung suka ri purwaka mamohara duka tan ade. Ikang wong angutang lawan sregala metun asuka ri sedeng minangkana. Salah-salah ne kanang wong ati dusta wekasan ia kedeka tan ade. Winéh suka sedeng sinanggama magarwa wekasan i keduka tan ade. Petang paos wilangan ipun maweh kaliangan. Pamuput ngawi duhkita tan wurung. Punika sang madarbé utang miwah asu masesaki. Wiakti liang ipun rikala kasapunikayang. Sang bas ngulurin maseneng-seneng, wasanan ipune pacang manggih duhkita tan pariwangde. Anak istri sane ngulurin manah polih liang rikala kasanggamain. Pamuput tan pariwangde manggih duhkita sesampune ipun mobot. Ada empat hitungan untuk mendapat kesenangan. Pada akhirnya akan berbuah duka tidak dapat dielakkan, yaitu orang yang punya hutang atau anjing yang sedang berhubungan badan. Sungguh sangat menyenangkan saat melakukannya. Orang yang selalu mengumbar kesenangan atau bersenang-senang, wasana atau bekas perbuatannya akan menemukan duka tidak dapat dielakkan. Wanita yang mengumbar nafsu dapat kesenangan saat melakukannya. Namun pada akhirnya ketemu dengan duka saat hamil.